Hi friend song. Tini ni salo chwng nugwi mankha, Belu o flag mang nugwi manliya, FR bai SR no friend song. Abo digit to simi se nugwi mano, 4 and 9. Mo digit. 4 and 9 digit bai game play wngnai samani. 4 house nugwi mankha FR o. SR o play wngkha 9. Friend song. Hwnkhe emne digit hwnkhe to ang jeta digit samani o digit khe phaikha do friend song. O digit hwn saka ang target ang 4 no ang digit wngjak do. Hwnkhe aro double 4 play wngnani chance nuhurya ni bagwi ang direct 43 ni value no bai 42 ni value 4 bai ang naharwi mani friend song value o ta. Emne oro pair number play wngya hwnkhe 4 house o 43 play wngkha mo. Haya khe ba 42 play wngkha mo friend song. Hwnkhe kisa misa mistake wngmani karon mono house hwnkhe ang membership rokno koyekjon no rikha do. Kaisa borok kaisa membership no ang rimaliya, direct 43 ni value rimani. Hwnkhe play wngliya, bobo success wngliya, hwnkhe dui joto borok maya membership o kok ya, baksa mankha tini ni salo. Jara house rijaknai rok mankha ta. 4 house ang rio. Tini salo membership rokno. Hwnkhe jara house ang provide khaimani membership rokno khai borok house mankha ta. Jara house rijakya, rijakma, rijak tongmani o value rok video target ni bisingtwi bo house rijakya. Matro digit simi ang sasio. Digit simi sasio. 4 play wngliya hwnkhe 2 bai play hwnkhe 4 wngliya hai ba. Main kom no ang je digit rio, digit kom no nugwi mano, phiya besirbak digit ang jeta sao digit hoito ba kaisa uisu ate ekdin no, dui din no miss wngwi thangmano. Digit wngkha kaisa target no wngkha thangya kwrwng. Tamno digit joto bai game play wngna samani wngwi thango. Ang to 43, 42. Mo play wngnai hinwi tongo. 4 digit bai mane no mo play wngnai uansukmani double 4 play wngwi tongo. Kun khani kwrwi friend song. Hwnkhe mo 46 ni value no hwnkhe ang repeat play wnglak hinwi chong tongo friend song. Abo khe riya ta. Karon mo kebo saimanya mo 46 ni repeat wngo friend song. Ang dago repeat tongo, repeat play wng thango friend song. Hwnkhe buito chong tongo 46 ni value bwtwi khe repeat wngnai. Ani jaga khe repeat wngwi tongo, abo khe riya. House rikha to play wngkha mo digit ni bisingo 4 house tongo. 2 house kaisa tongo. Erpore 6 house kaisa tongo friend song. Only tinta no wngjago. Hwnkhe 4 bai hwnkhe to 4 house play wngkha ta friend song. Khwnani salni bagwi nailainai friend song. 0 086. 4 7, 6. 8. Mo group friends song khwnani salo peleng khainai. Pair number rok peleng khaino bole semi friends song half. Kale mistake thanai tini salo to pair number phaima kino hwnkhe SR o pele wngya phano naidi Shillong Tir counter bo hai game pele khai friends song. Ang direct sinai jeta ani jeta yang 3 house pele khaio 8 house. E khana naidi bo bai khe pele khainai do norok. Example, 5 house pele khaikhe, repeat 5 house pele. Example, khana group jotono saima khana. Group. Mo group no pele khainai. Hwnkhe ang to khwna ta video upload khailiya, tabukno video upload khaikha, mo group baino jara pele khainai rok pele khaimano friends song. Mo group baino pele khaimano khwna salo. Tei ang khwna video khailiya, tini house ni sinai ang. House o tongmano friends song. Direct 5, 5, hwnkhe 0, 0, 0, 0. Naidi mo house naidi khwnani FR ni bagwi. Kaisa digit dinai tei friends, o digit no pele khaima khe khaidi. House rwliya do 5 and 0. Mo digit khana salo nai. Digit hwnkhe target o kaisa karon wngkha digit no wngkha target nai no digit rw friends song. Mane ang ya phano desa borok phano je kunu YouTuber phano digit kaisa rikha digit no pele wngnani chance kwbang thang friends. Tamole target abo kaisa target friends. Digit wngkha sobse ek number target. Abo tini waisa ani digit rw nangkha abo kok ya ta. Mane digit wngkha o digit bai no game pele wngo. Karon digit abo do friends song. Ani digit jeta rwo digit miss bo miss thangya friends song. Kom no miss thanai. Miss nangkha thangya friends song, no miss. Ang agi rogo digit ri phaio. Bo tini salo digit ang 4, 4 hin tongo friends song. 4 bai wngnai hinwi ang sai ba. Mo 4 bai wngnai hinkhe jehetu 4 ni logi o 9 tongo, hai do digit yabo hai ta. Mo 9 wng thangkha house. SR o 4 bo wng thango. SR o. Khwnani salo mo digit bai game play khainai. 5. Mo digit bai game play khainai friends. Naipho nai nai di. Hwnkhe 5 ni logi o phiya 0 tongo, phiya friends. Emna khe jara guti set khe mano khaidi, emna khe house ending. Mo digit do, hwnkhe khwna to 27 June 2025. Hwnkhe 18 khe bo hai khe pelak khainai. Example, 6 no house khai pelak khaikhe, example, south o mo. Hwnkhe direct 18 hwnkhe mo hai khe pelak khaidi. 6 house, 1 house. Abo hai khe nahar pelak khaidi. Karon borok Ceylon Tea counter mo khepe, mane, 18 belai bejal khe khela khai friend rok. Abo khe saimaya hai do. Naidi 3 thwngkha khe borok 8 thwngo. 8 thwngkha khe 3 thwngo. 3 thwngkha khe 3 thwngo taisa borok do. 18 abo hai khe pelak khaio. Joto nugwi tongna. Tini o tamo khaikha borok. 4 house pelak khaio. 18 hwnkhe 9 house pelak khaio. 91. Jemon same house pelak khaio borok, friend rok. Hwnkhe same house pelak khaiya ma, khaiya hwnkhe tamo khainai saiman borok mo kaisa khainai. Khwnani salo mo hai phano wngnani chance tongo. Example 6 pelak khaikha hwnkhe o 6 ni man value 1 6 mo ending o pelak khainai borok 18. Abo hai khe pelak khainai. Norok charta pelak ma khainai tei friend rok. Abo hai charta. Jekho charta pelak ma khainai. Abo hai. 18 naidi. Pelak abo hai khe khainai borok. Khwna salsa pelak khainai borok. Naidi borok yang 3 thwngkha hwnkhe 8 thwngo. 3 thwngkhe 3 thwngo. Mane double double thwng tongo borok, abo hai khe matching khai thwngo do. Khwna norok 18 ni bagwi sao mo. Example 5 thwngkha hwnkhe norok 5 house 18 pelak khaidi 5 and 0. Hwnkhe ending o bo ma thwngnai norok 5 0 ending. Mo house hwnkhe ending. Abo hai khe ma thwngnai. O house no no ending, house ending abo hai ma thwngnai belai. Hwnkhe ani digit khwnani salo phunuk rikha only FR. Only FR. Digit ni karon kha digit nang pelak wng tongo. Ani digit tongo, o digit no ma rinai. 5 digit. No chajak khe pelak khe mano tini salo ang digit sai kale friend rok 4. Jehetu 9 tongo friend rok. O digit wngkha, digit wngkha kaisa target no digit share khai friend rok. Target sara digit mane kebo mane share khaiya ta. Digit abo kaisa kubui kok. Jehetu wngjakmani target no share ma khaio digit, ma kaisa digit wngkha. Hwnkhe tai to aro guti to bobo peleng no bobo peleng ya abo to chwngbo aswk saya, hwnkhe ai chwngbo kunu phuru pair phai paikha hwnkhe no chwngbo maya wng thango friend rok. Je kunu YouTuber, jara YouTuber phano mane digit di kha hwnkhe o digit no target friend rok kha khaio 5 digit bai game play wngnai khwnani salo. Nai phano di, advance no share khaio. Jehetu 0 tongo phiya friend rok, 5 ni loge 0, mo value ya ba, mane 0 digit, tar mane 5, 5 and 0. Tini salo jodi house rikha, ang house provide khaikhe no man peleng thangkha mo. Tamla ang ni soi se membership rokno koyekjona borokno rikha house, 4 house, koyekjona borokno rikha value. 4 3 value rijak rikha ang, value pelai se wngliya ang ba. Masa khoroksa borok maliya, khoroknwi khoroktham borok pelai wngkha 4 house o. Borok mankha. Jeta ang house rwma khe peleng kha, hwnkhe direct ang 43 ni value se wansukmani. 43 by 42 ni value direct double 4 peleng rwkha hwnkhe to maliya ta. Hwnkhe SR o to abo sailab kwrwi, SR ni kok no sailab kwrwi se. SR wngkha to chukung chabang khai tongo. Abo hai jeta rules na hwnkhe khwna example, 2 house game play wng rwkha hwnkhe direct 2 house by 7 house SR o play khaikhe chwng. Abo hai. FR o jeta house phaimani, o house no no value bai house. Kana salsa abo khe pelek khaini di. Borok missing khai thungo. Kuntu yokna kwrwi pherang chong. Abo game play abo hai khai tongo borok tabuk. 3 4 phaikha, 3 4 phaikha. Eda 3 4, 3 4. Dunu round FC pelek khai borok. FR, SR. FR, SR. 3 6 phaikha, direct 88 pelek khaikha. 81 pelek khaikha, direct yango 3 pelek khaikha. Abo hai khe lengka se pelek khai tongo borok. Pherang chong abo hai khe tini ba tini 4 pelek khaikha, 9 pelek khaikha. Same house pelek khai borok. Nari tabuk counter abo hai khe game pelek khaio. Khona example no sao, 0 pelek khaikhe yango 5 house wng thangnai SR o. Hwnkhe 0 kas 0 house ma phainai. Karon log logi phano rwthar phai mano house SR o. 0 thwngkha khe 0 phano SR o tubui phainai borok. Logo logi rwtharwi phai man hai wngo house. Jemon chwng tabuk kaisa borok no chajak kha hwnkhe, kaisa borok no logi rwthar thango ma hai, abo hai. Abo hai khe house riphrik tongo borok, same to same khaio. Ta example, 6 house game pelek khai khe direct 6 house o SR o pelek nani chance tongo. 1 house. Hwnkhe kuntwi abo khe same thwngliya ta kisa pherwi thangna khe ending o talang thangnai borok. Aswkno borokni memory o aswkno pherang chong. SR ni bagwi do, mo koi din ni bagwi. Tai ono digi pelek khaiya borok. Tamole nono bo chwngno bo pongkinai. Hwnkhe borok bo ayang o profit wngna bagwi abo hai khe SR o pelek khai. Sob somoi abo hai. Boni character abo hai wng thangkha pherang chong mo koi din. O abo hai khe choli tongo. 4-5 din moton choli tongkha tini bai. Ta chwng chongo tini 44 pelek khaikha, 4 house. SR o kwbangma house kwrwi diba, 1 tongo, 2 tongo, 7 tongo, 8 tongo. Direct same house pelek khaio 9. 4 mane no 9 bole. 9 mane no 4. Ekui se borok. Value jehetu value ba 9 mane no 4. 4 mane no 9. Hai diba bo same house. 3 mane no 8. 8 mane no 3. Same abo khe thwng tongo. Tei oro 2 tongo, 7 tongo, tei ono songkha kwbangma tongo, 10 ta songkha o kun jaga pelek khaini borok pelek khaiya friends o. Naidi abo hai khe pelek khaio. Chwng khe bo thwngjaknani borok abo borok SR o khe abo hai khe nai tong friends o. FR o simi kisa real pelek khaio. FR o phano kisa misa disturb khai tong. Hwnkhe game mane no atwi hai. Hwnkhe game mane no game kam, game ni matlab no abo hai. Abo to kunu sailab kwrwi. Jebo ni sano. Hwnkhe khwnani 5 and digit. Jehetu 5 0 digit. Mo game play rwngya nani difference. Tini salo ang 4 no sao. 4 digit bai. 4 digit bai game ang. Jotono hor kaham. Khna tai video daliya ani group joto nugwi mankha na. Digit bo ririkha 5. Most important 5 do. 0 no ending o play rok nang ya samiya tobo. Tobe mo 5 house. 5 ending, 0 house mo chance tongo. Digit to mo singno. 0 ending khaina khe khaidi pele hai phano 0 ending wngya phano wngwi thangmano karon 0 ending bo langka phaiya. Chwng joto saimano 0 ending rok phaina hwnkhe abo jemon o chwng chongdi 12 bosoro waisa hwnma hai 12 abo hai se 0 ending rok langka game play wngya. 0 ending game play wngnani hwnkhe mo wngna nangnai. 2 ending bai 1 ending rok game play wngna nangnai. Haiya khe 0 ending play wngya. 4 ending game play khaikha mane no 0 ending o langka play wngya. Hwnkhe abo bagwino 0 ending no ang aswk target riya. Jara play khainai to khaidi. Ang oro 5 house, 5 ending, 0 house. Musukno pelai khaina bagwi provide khaikha friends. Five digit bai. Five house ending zero house. Karon yang zero house o tunan chance tong khana salo. Hingke mo five to tongo tongo. Abo gino musuk rikha ta.